Dyma rhan 2 o'r cwrs Gair Am Air, lle rydyn ni'n mynd i ystyried pa mor wych yw plant bach fel dysgwyr. Dyma eiriau glywyd gan bennaeth ysgol gynradd yn ddiweddar. Children enter school an empty box, and it is the job of the teachers to fill that box with knowledge. Geiriau cyfeiliornus a dadleuol. Myth yw meddwl bod plentyn fel llechen lân neu flwch gwag sydd angen ei lenwi. Caiff babi bach ei eni i ddysgu ac mae'n fwrlwm o sgiliau aruthrol. Cyn ei eni, bydd y babi bach yn medru gwahaniaethu seiniau ac yna, yn fuan wedi ei eni, bydd yn adnabod ac yn didoli'r seiniau. Bydd yn medru adnabod wynebau a lleisiau, yn defnyddio llais, sŵn a seiniau amrywiol, crio a bablo enghraifft, i fynegu anghenion a dyheuadau. Mae plant ifanc yn wybodus, yn ddyfeisgar ac yn brysur tu hwnt o'i genedigaeth yn gwneud synwyr o'i byd. Mae eu gallu nhw'n aruthrol ac o ystyried yr hyn maen nhw'n ei glywed, maen nhw'n glyfar iawn yn dosbarthu a didoli'r byd. Mae iaith yn allweddol i'r broses yma, enwi pethau, grwpio pethau, ac nid pethau yn unig. Maen nhw hefyd yn dod i ddeall bod modd enwi sut maen nhw'n teimlo, emosiynau, bod yn flin, cael siom, gweld chwith, bod â gofn, bod yn falch, teimlo'n hapus a theimlo'n drist. Mae'n rhaid ei henwi mwyn ei deall yn iawn. Yn ystod y sesiwn yma, byddwn ni'n rhoi amlinelliad o'r broses gymlerth a difyr o blant ifanc yn Caffael Iaith. Byddwn ni hefyd yn ystyried y sgiliau aruthrol bydd plant yn ymarfer wrth wneud hyn. Mae plant ifanc yn ddysgwyr gwych. Dyma weithgaredd sydyn i chi ei wneud. Gallwch chi wneud yn unigol neu mewn grŵp. Oedwch y cyflwyniad am ychydig ac ystyriwch y gwahaniaeth rhwng plant fel dysgwyr grymus a gwrandawyr medrus. Nodwch rai enghreifftiau o'r plant fel dysgwyr a gwrandawyr. Oedd eich ateb yn cynnwys dilyn neu gopïo patrymau iaith, adrodd rhigymau, canu caneuon, gwrando ar stori. Dyma weithgaredd arall i chi ei wneud. Ystyriwch y gwahaniaeth rhwng babi newydd anedig a phlentyn 3 blwydd oed. Rhestrwch rhai o'r pethau amlwg. Rhowch saib i'r cyflwyniad hwn am 5 munud i gwblhau'r weithgaredd. Ydy'r rhestr yn cynnwys cerdded, bwyta gyda llwy, mynd i'r toiled, golchi dwylo, brwsio dannedd. Dechrau dod yn annibynnol mewn sawl ffordd. Ydych chi wedi cynnwys iaith a siarad ar y rhestr? Diben y 2 weithgaredd rydyn ni newydd ei gwneud oedd pwysleisio cymaint ydy gallu'r plentyn bach. Mae plant bach yn ddysgwyr gwych. Mae plant bach yn fodau sydd wedi ei geni i ddysgu ac maen nhw'n gweithio'n galed iawn yn y misoedd a'r blynyddoedd cynnar yn meistroli pob math o sgiliau. Mae'n bwysig osgoi edrych ar y plentyn ifanc yn negyddol, fel rhestr o bethau nad yw eto'n gallu eu cyflawni. Yn hytrach, mae'n bwysig edrych mewn edmygedd ar yr hyn mae yn medru ei wneud, sef y model cadarnhaol. Mae datblygiad iaith y plentyn o enedigaeth i 2 i 4 oed yn aruthrol. Yn datblygiad ei iaith y gwelir sgiliau rhyfeddol y plentyn ifanc. Dydyn ni ddim yn cyflawni camp debyg i hyn yn hwyrach yn ein bywydau. A dyma pam mae'r dull trochi mor llwyddiannus. Mae plant ifanc yn wych gydag iaith ac ieithoedd. O cyn ei geni, maen nhw wedi tiwnio mewn i sŵn, seiniau, goslef a'r nodweddion sy'n creu ystyr ac yn adeiladu iaith. Mae'r dull trochi yn manteisio ar sgiliau arbennig y plentyn bach. Dyma'r mathau o elfennau iaith mae plentyn bach yn ei datblygu yn y blynyddoedd cynnar. Mae'n holi cwestiynau fel: be di hwnna? Lle mae mam? Gan ddefnyddio goslef. Mae'n defnyddio ei enw ei hun gan ddweud pethau tebyg i Sion moyn neu Sion isio. Bydd yn enwi pethau mae'n ei weld ac ddim yn ei gweld. Mae o'n gar coch. Lle mae car coch arall?
Bydd y plentyn yn ymateb i sylwadau ac yn cynnig gwybodaeth. Nain wedi wneud jumper. Si nitio fe si did. Gall fynegu dyheuadau hefyd. Fi moyn un melyn. Fi moyn un coch. Dwi isio un melyn. Dwi isio un coch. Bydd yn defnyddio rhagenwau, enghraifft. Oedd o ddim wedi cael y car. Fi sy cael o. Dim fo. Gall y plentyn bach gyfeirio at fwy nag un peth gan luosogi. Bydd yn dechrau deall y dyfodol a chyfeirio at y gorffennol gan ddweud pethau fel welodd ni Santa bell yn ôl. Mae'r plentyn bach hefyd yn sylwi a chwilio am wybodaeth a thrin cysyniadau. Enghraifft, mae yn hwnna mwy coch a mwy mawr. Nid mater hawdd yw ceisio cael trefn a deall y byd mae oedolion a diwylliant yn cyflwyno iddyn nhw. Cymerwch chi enghraifft ddidoli cysyniadau a delweddau. Llun o beth sydd ar y sleid. Beth ydy hwn? Mae sawl enw fel y gwelwch chi. I ba gategori mae'n perthyn? Anifail? Anifail anwes? Pethau byw? Anifail gwyllt? Creadur? Creadur blewog? Anifail gyda chlistau mawr? Anifail gyda choesau? Ond mae llawer iawn o gwningod eraill. Beth yw'r nodweddion cyffredin rhyngddyn nhw? Llawer mwy na chlistau mawr? Mae clistau mawr gan eliffantod, rhai cŵn a chymeriadau eraill. Roedd gan yr athronydd Americanaidd Willard Quinn ddiddordeb arbennig mewn ieithoedd a'r heriau sy'n codi o gyfieithu o un iaith i un arall. Defnyddiodd Quinn enghraifft o siaradwr un iaith yn pwyntio at gai gyda chwningen ynddo gan ddweud y gair gafa gai, sef gair wedi ei wneud i fyny ganddo fo, a gair dieithr i'r gwrandawr. At beth holodd Quinn, roedd y sain gafa gai yn cyfeirio. Mae gwers o hyn i'w ddysgu wrth i'r plentyn yn y llun, Thomas, bendroni am ystyr sylw ei dad. Thomas edrych ar y gwningen. At beth mae ei dad yn cyfeirio tybed? Beth yw ystyr cwningen? Cai? Cwningen mewn cai? Cai gydag anifail ynddo? Anifail gyda chlistiau? Cwningen yn bwyta blodyn? Mae nifer fawr o bosibiliadau i ystyr cwningen felly. Tipyn o gamp i'r plentyn bach yw gweithio allan pa un sy'n gywir, os unrhyw un o gwbl. Mae plant bach yn gweithio'n galed iawn i wneud synwyr o'r byd ac o'r hyn maen nhw'n ei glywed. Cymerwch y ddau anifail hyn. Beth yw'r gwahaniaeth rhyngddyn nhw? Maen nhw'n debyg iawn. 4 coes, cymffon, cotiau digon tebyg ac yn y blaen. Ond mae un yn gi ac mae'r llall yn geffyl. Ond sut mae plentyn bach yn deall pam rydyn ni'n galw un yn geffyl a'r llall yn gi? Yn yr un ffordd, sut mae plant ifanc yn dod i ddeall bod Lego coch, lori coch, afal coch, blociau coch, sgidiau coch, jumper goch, i gyd yn goch nad ydyn nhw'n debyg. Mae datblygiad cysyniadol yn rhan bwysig iawn o ddatblygiad meddwl y plentyn ifanc. Mwyn deall y byd, rhaid i'r plentyn ddod i ddeall cysyniadau gan ei bod yn sylfaen i gymaint o bethau bob dydd. Enghraifft, lliw, pellter, siap, lleoliad, maint, cyfeiriad, rhif, trefn, dilyniant, teimladau, nodweddion, tebygrwydd a gwahaniaeth ac yn y blaen. Mae'r cysyniadau hyn yn greiddiol i bob math o weithgareddau yn y cylch meithrin ac o'r iaith mae oedolion yn defnyddio gyda phlant. Ac yn aml iawn, bydd cysyniadau yn dod mewn parau tebyg a gwahanol. Mae patrymau iaith yn ddefnyddiol iawn wrth gyflwyno cysyniadau. Enghraifft,
ble mae, pwy sydd, ydy, mae rhywbeth yn. Mae gan gynllun croesi'r bont lawer iawn o awgrymiadau a chanllawiau gwerthfawr iawn ar batrymau iaith a'i defnydd effeithiol. Fedrwch chi feddwl am enghreifftiau o'ch profiadau eich hunain ar gyfer y cysyniadau yn y tabl hwn. Mae'n gallu bod yn anodd iawn gwneud synnwyr o iaith weithiau. Ystyriwch, mae'r canlynol yn gywir, rhy uchel, rhy fach, rhy bell, rhy ychydig, ond mae rhy gormod yn anghywir. Gweithgaredd. Ystyriwch sut mae lluosi yn Saesneg. Fel rheol, dim ond ychwanegu s sydd rhaid gwneud. Mae car yn troi'n cars, boi yn troi'n boys, girl yn troi'n girls, toy yn mynd yn toys, house yn mynd yn houses, a mouse, mouses? Bydd llawer iawn o blant yn dweud mouses am eu bod nhw'n dilyn y rheol. Y rheol o ychwanegu s. Nid y plant sy'n anghywir, yr iaith sy'n torri rheolau ei hun. Mae ieithoedd yn gallu bod yn gymhleth ac mae rheolau'n ddryslyd. Mae hyn oll yn atgyfnerthu'r ffaith bod plant ifanc yn ddysgwyr gwych. Mae'r dull trochi yn manteisio hefyd ar y gwahaniaeth rhwng caffael iaith a dysgu iaith, ac un o'r nodweddion mwyaf pwysig wrth ystyried sut mae plant ifanc yn dod i ddeall a siarad iaith yw'r gwahaniaeth hwn rhwng caffael iaith a dysgu iaith. Mae caffael iaith yn broses anymwybodol tra bod dysgu iaith yn broses ymwybodol, wedi ei chynllunio'n ofalus ac yn seiliedig ar y wers, enghraifft, dysgu pethau fel geirfa a berfau. Mae'r iaith mewn gwers yn cael ei dysgu mewn ffordd fwriadus a threfnus. Wrth gaffael iaith, mae'r ffocws ar y gweithgaredd a'r neges, nid yn seiliedig ar y wers. Mae'r iaith yn cael ei chaffael o fewn sefyllfaoedd naturiol, gyda'r plentyn yn arwain. Wrth ddysgu iaith, yr athro sydd yn arwain, ac mae'r iaith sy'n cael ei dysgu wedi ei threfnu mewn ffordd fwriadus. Wrth gaffael iaith, does dim trefn i'r iaith sydd yn cael ei chlywed. Mae tipyn o chaos. Ystyriwch yr olygfa. Y teulu McBride peth cyntaf yn y bore. Teulu digon cyffredin ar sawl cyfri. Prysur a dwyieithog. Mae Deo yn 4 oed a'i chwaer Mali yn 2 oed. Mae Sioned, ei mam, yn siarad Cymraeg ac mae Martin, ei tad, wedi dysgu rhywfaint o Gymraeg. Mae amser brecwast y teulu yn debyg i gartrefi ar draws Cymru. Be ti eisiau ar dy dost, Deo? Jam. Martin, can you get the jam for Deo? Ti moyn menyn ar tost ti, Deo? Na, just jam. Dyma ti, Mali fach. Wheaties i ti. Martin, pryd byddi di adre heno? Cofia, ti sy'n codi Mali. Remember, you're picking up Mali. Daddy sy'n codi ti o miri mawr heno, cariad bach, okay? Yeah, I know. Can we turn the radio off? Please, turn that music off. Daddy'n codi ti heno, wee one. Byta dy dos, Deo, neu byddwn ni'n hwyr. Come on, Mali fach. 1, 2, 3. Mewn ar Wheaties i ti. Hey, Sioned, did you put the keys by the door? Come on, Mali fach. 1, 2, 3.
Mae'r rhan fwyaf ohonyn ni'n defnyddio geirfa arbennig wrth i ni siarad gyda babanod ein teuluoedd. A fwy na thebyg na fydd unrhyw ddau berson yn defnyddio'r un geiriau chwaith. Siarad babi ydy un enw rydyn ni'n galw'r math o iaith mae oedolion, rhieni neu ofalwyr, a hyd yn oed plant hŷn sydd yn sensitif i ofynion plant ifanc yn ei defnyddio wrth siarad â phlant ifanc a babis. Mae nodweddion siarad babi yn cynnwys ailadrodd ac aralleirio, arwyddo, goroslefu, arddangos ac enwi, defnyddio signalau ac ystymiau, defnyddio brawddegau byrion, ond nid brawddegau hawdd o reidrwydd. Mae seicolegwyr iaith a rhai sydd â diddordeb arbennig ym maes plant ifanc yn Caffael Iaith yn credu bod y math hwn o siarad yn allwedd i ddeall sut mae babis a phlant ifanc yn dod i ddefnyddio iaith. Mae'r ailadrodd, yr aralleirio a'r nodweddion eraill yn cynnig cliwiau ystyr i'r babi bach. Dyma un allwedd bwysig i ddeall llwyddiant y dull trochi sy'n seiliedig yn gadarn ar ddeall sut mae oedolion yn siarad gyda phlant a sut mae plant yn tiwnio mewn i arferion llafar oedolion o'i cwmpas. I ddarllen mwy, mae adnoddau siarad babi ar wefan mudiad meithrin. Wrth i blentyn dyfu a'i sgiliau yn datblygu i gyfeiriadau eraill, ac efallai wrth i'w iaith gyntaf gael ei sefydlu'n fwy cadarn, defnyddir dulliau eraill o gyflwyno ail iaith. Clywir tipyn am y dull dwyieithog. Cyfeirir at hwn weithiau fel y dull brechdan. Math o ddull cyfieithu yw hwn pan fydd yr oedolyn yn dweud yr un peth dair gwaith. Enghraifft, pa liw yw hwn? What colour is this? Pa liw yw hwn? Pawb yn dawel nawr? Everyone quiet now? Pawb yn dawel nawr. Mae hwn yn ddull ddigon defnyddiol gyda phlant hŷn, ond ddim yn addas i blant oed meithrin oherwydd mae'n pwysleisio'r iaith ac nid y weithgaredd. Mae'n cymeryd yn ganiataol y bydd y plentyn yn deall yn iaith ei gartref. Cofiwch y cysyniadau yna a'r cwningod bob enw. Trwy weithgaredd a'r cyswllt rhwng y gweithgaredd a'r iaith bydd y plentyn ifanc yn Caffael Iaith. Gwiliwch y clip yma. Pa nodweddion o'r dull trochi sydd i'w clywed yn y fan hon? Ble wyt ti wedi chwarae'r bore yma? Louis. Rwyt ti wedi chwarae efo Louis? Roeddet ti'n chwarae efo Louis bore yma yn y tŷ. Ond yn y cylch, ble wyt ti wedi bod yn chwarae? Emily. Efo Emily. A be wyt ti wedi bod yn wneud efo Emily? Blocks. Blociau. A be wyt ti wedi wneud efo'r blociau? Be ydy'r gair? Adeiladu. Ie, adeiladu. O, da iawn. A be dach chi wedi adeiladu? Tŷ neu stabal? Stabal. Pwy sy'n byw yn y stabal? Baban Iesu. Baban Iesu. Ac mae'r baban yn... Cysgu. Ie, cysgu, cysgu. Da iawn. Mae oedolion yn y cylch meithrin yn tueddu i siarad gyda'r plant mewn cywair iaith arbennig. Ydych chi wedi gweld hwn o'r blaen? Nodweddion meithreg ydy ailadrodd ac aralleirio, arwyddo, goroslefu, arddangos ac enwi, signalau ac ystymiau, defnyddio brawddegau byrion, nid brawddegau hawdd o reidrwydd. Ydyn,
Mae meithreg a dull siarad babi yn debyg iawn. Dyma ein hatgoffa o beth ydyn ni wedi ei ddysgu yn y sesiwn hon. Rydyn ni wedi deall y broses gymleth a difyr o blant ifanc yn caffael iaith. Rydyn ni wedi ystyried pwysigrwydd cysyniadau ac wedi ystyried y sgiliau aruthrol mae plant yn eu hymarfer wrth gaffael iaith. Dyma ddiwedd rhan 2. Ewch ymlaen i rhan 3.